Na wow, my people, wonder shall never end. Hey, na so something dey happen for this life, my people. Hello, my amazing fans. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on where you are watching me. I greet you all according to your time. How are you all doing, my amazing fans? I hope you are fine. I want to use this media to appreciate you all, all my supporters, my returning subscriber. May God Almighty bless you all in Jesus' name. I appreciate you all. If you come across my YouTube channel, Pretty Go TV, please subscribe to my YouTube channel. Don't forget to hit that red button. Don't forget to hit the bell. Whenever I upload a new video, you will be the first to be notified and watch my video. As you do so, may God Almighty bless you all in Jesus' name. So my people, wonder shall never end. Make I leave una, make una watch this video. Anything wey una think about this video, make una leave am for the comment section. I go get back to una. Hey guys, how una dey? Wonder shall never end. Hey, na China pastor come dey prophesy to our Nigeria pastor o. Say make dem change for their evil way. Say God don send a message to them. Make dem change for their evil way. Hello guys, you are welcome to Pretty Go TV. So my people, e get one video wey I wan leave make una watch. So China pastor, e don prophesy to Nigeria pastor, e don leave message to them. Say the things wey dem dey do, say e no good. Say na God send them, send am make e come tell them, make dem change for their evil things wey dem dey do. So make I leave una, make una watch the video. I go get back to una now after watching the video. Church in Africa, listen! Pastors in Africa, listen! We are fooled by people, God said, through your witchcraft, magic, and seducing demon. And I say to you, enough is enough! Judgment is coming to you, pastors in Africa! Judgment is coming to you unless you repent now, God said. You have deceived my people. You have proselytized my sons and daughters. You seduce them and bring them to immorality. You teach them to rebel against me. You have seduced them. Enough is enough, God said. Enough is enough. I will turn the country to humility, and every false shepherd will be removed in the church, and every seducing leaders will be removed and cut off in the land. And I will raise up another will teach my people to love me, to serve me, to worship me, and to obey me. Coalition of bishop in this nation, listen! The Lord will shake your coalition! Lahat ng false bishop will be removed by God. You are too proud and too arrogant. You boast a lot. But the Lord is saying your time is up. Your time is short. I will expose you, God said. I will remove you in my church. I will shake that bishop unification movement that is nothing to do with my will. Inoordinahan nyo mga pastor na hindi karapat-dapat. Kino-cover nyo sila kahit hindi karapat-dapat. Ginagamit nyo ang pangalan ko, God said, I hate it! Have I not said, do not use the name of the Lord your God in vain? But you profane my name, you profane my name! You put my name to shame. But I say to you, bishops, all over the country, lalo na kayo na hindi nabubuhay ng tama at ang lait nyo'y posisyon, pera, kapangyarihan. Your time is up! The judgment of God is falling to you. Unless you repent, you cannot stop the wrath of God. It is coming! So my people, how una look the matter now? How una check the matter, how una balance the matter. Anything wey una see for the video, make una leave am for the comment section. At least e too much for our Nigeria pastor. Truth no say make dem no talk. E too much for them. Imagine na China na e come still dey give them message say the things wey dem dey do make dem change. Ah, our Nigeria pastor, make we dey sincere. Una own, e dey una body. E dey yabraka, e too much una body, e dey throway for una body. Una own too much, our Nigeria pastor. Wetin na? Wetin dey play? If person no talk to una, e no good. Make we continue to dey talk to una. No be so una go receive sense o. Una no go receive the sense. Una no go hear. Na only una own, na una know. Na una own, una know. Only una pocket. Make una dey pack am, pack am, pack am, dey put for una pocket. No be wetin God send una, una dey do. No be una come dey do. Na to just collect the money wey dey inside. Now be una own for inside. Una no dey preach the word of God again. Una no dey, that is, wetin una suppose to do, una no dey do am again. Wetin dey play? Wetin dey play, Nigeria pastors? Wetin dey play? Na to buy properties all over the world. Na to buy private jet all over the world. God wey create all of us come this world. Una don see, that is, I don't know as I wan take explain am. Wey una go take receive sense. Wey una go take receive sense. No be this one. If na God call una, no be this one una suppose to dey do. No be this una suppose to dey do. See that day now, one pastor say, one of the pastor for one of the branch say the money wey dey tell the pastor make e dey submit every week, abi every month, the pastor no dey fit dey submit that money. They sack that pastor. Imagine, my people. Imagine, my people. How una check am? Na money na im Nigeria pastors na im dem know. And the poor people wey come still dey give una the money, and the rich people wey come still dey give una money, that's una dey pack that money reach, una no dey use am take dey help the poor people. Na that one dey pain me for una. Na that one dey pain me for all Nigeria pastors. Ah, Pastor TB Joshua, ah, may your soul rest in peace. Honestly, my people, before, that I dey count that man join am. I no know say that man na God sent. I no know. Until this man die before I come really know say this man na God sent. Imagine, as this man get money reach, eh? This man na inside church na e for get apartment wey e dey sleep. The way wey this man dey help people, e get one small pikin wey dey say e wan do surgery, $50,000. This man count am come out wey that pikin go take do surgery. Which another Nigeria pastor go do this thing? Which another Nigeria pastor go do this thing? As I come see different things as this Pastor TB Joshua die, different things wey he do wey come dey come out, I say, wow. So na so this man good. But other pastors, make una change. Una own e too much. Make una change. If person talk to una, una members go dey fire the people wey talk to una. But una member, both una member sef, they no even dey receive the sense. They no dey receive the sense. Na that one dey pain me for all those one for inside. Abeg, our Nigeria pastor, make una own, eh? E dey una body, make una change. Make una change, make una still dey help the poor. Make una dey help the poor. No be only Buhari, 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 everything dey e head. E still dey una hand. If una join Buhari repair that country, Nigeria, una sure say that country no go stand? As una get money reach, una sure say that country, Nigeria, no go stand? E go stand. E go stand. Na this small message I get for una o. If una hear, make una hear. If una no hear, na una sabi. Until the judgment day, e dey come. So na so I see am reach. My amazing fans, anything una think about this video, make una leave am for the comment section. I will get back to you. Thanks for watching. See you all in my next video. Bye bye.